Ahanba Maktada, Salai Story Channel gi Mahut Sinzaduna, Panthoi Mangang na mayambu, Taram na Oksabagaloinana, Ikop no na Kurimzari. Ngasi sumayam gidamakta, Nungai Raba, Funga wari ama putuna lakjari. Wari asigi mamingna, Macha Ebema gi Laira Macha Tompok, wari asibu ibirakbana, Rebika Elangbam. Hauzik mayam gi mapamda, wari asi kudol damzari, mayam punna taminarasi. Angakpa panglaba nongzuni, nong na pudit pudaba makai haitharikli. Khongba lupan da leiba, thawai panba ziba kayasu, nongzu magi mathoi habli. Khonjel wang na khongduna, amuksu nongzu mana, taibang oiba kayabusu, nausumli. Nongzu magi nungsiraba tanthada. Adubu, asuk nungairaba matam asida, masing khangda nong yuraba, apikpa, segairaba khangpok amagi manungda, tompok madi. Nong mana taraktaba mapam yengduna, masa adu, sekpi gumta sinduna, pamduna nong mabu hangba ngairi. Machinda ngangbasu sunglip lipanate, magi thokpa ngangli. He lairaba, he tolaba, nahak se toli daku tawise. He nong, nang shoigi imung asida oina churabra khangdre tawise. Imung se, loktak ole, ising na kwang yoba haida oire. His, aina somda nong thuli basidi. Saksang da sapu yan gado loina tauktaran ba tarin tawibase. Leita tarak leizabane. Haigi ima lairbe aduna, macha haigi damak tambiramba khudol haibo, masida ngairabane. Nong asi sulepte, nong su sungan ngan ba leite tawibase. Puk asina nong khongodagi heli khongliba. Karamba matamdano, aina ibuk asidang thanna sarakpa phangdoisibo. Ware haiba wahai, nangdadi. Aigi punsi asina hingliba makhaidi haikraroi ko. Nong na lepa leitana churabanina, leibak tawgadaba pukhri adusu, isingna loina thamjilamlani. Onthoida he nong na hakse, thabak phangdrabadi ai, chara henbadi soidre heyengdi. Ayuki matamni, sana konong manong asidana, ningthau zaragi loina bilay masiza adombi leirik wakal maon khali, mapuksel sengdabi, puksel pikpagi hongnabi. Aina boksabi, isa lainam asidana. Ining thawasina, lumna nungsina khante. Aduga mahaki, machanapi. Si krabi mahaki napi ahanna puklambi, masa laisi asidana. Hena lumna nungsina matauba. Lairiba ning thaw khubam asisu, masa napi laisi asida, piragani haizaba susai. Piyu. Nachanapi, nahakni yam nungsizabi ase. Matam kharagi tungda. Kari oirakpagi haibadu yenglasi. Lainamna. Ima siza. Aina di asomda kaya wana theory-ba. Aduga sida ima siza-na kaya nungaina leiramliba no haiba. Isa sana. Ima bu wana theory-ba ko. Aigi isa se waramba tari ni. Lau. Ima da isagi hainingbado hairo. Ima. Aikoi ibaning thause. Yam sauningi. Aidi yam sauningi ko. Aigi dama karisu khanbide. Aina hauzi sagol thobadu aisu yamna hainingi. Aisu thoba yauzagi haijabani. Aduda ipaning thongna yarakte. Aidi hairoi sagol thoba haibasi yamna lubani kaina. Hekta aigi wabu patkak thalaga. Ise leisida onsinki. Ima siza. Ayasibu magi maza natrabra haiba. Ipaning thogi maongse nasa yam sauningi ima siza. Isa sana. Isa na hairibado chumi. Lande. Nahaki na paning thawase, isa nangidi karisu khande. Mahaki masa asida, ima izabuna mitop amagum thamlibani. Sana ko nung asigi, arol athup amata, ima da hainingde. Aduga lona, masana pi asiga hekta. Lona asengba tanza yenglaga, watana duna hekta lerami. Matam ayambada. Aduna tao, munna tao. Ngasi ima na hairibase. Ima isa tanaraga, masigi nupi ase. Mahakbu manghanaba tasilasi. Asinatrabadi ima isa, mahaki makhada leikhiba tare. Ima siza, ima na haribada chamlaba wane. Masigi napal chawbi asigi, napal asi yekthek haudrabadi. Ima icha, mahaki khongyagi upungum leikhiba haibasidi soidrabane. Nongmadi, ado ima siza, mahakbu ima isa na loisinba haibase araiba amadi oiroi. Mahaki matungda aronba langmi kaya ama thadoktuna thamlibani. Aduna khutlai tharaga mahakpu loisinkiba haibase
aruba oiragani samdorase kana amatana khangdaba khuhati amaibi amagi mateng lauraga mahakpu loisinkrasi asi oiragadi kana amatana ikhoida jingnaro imasiza ahigi sa asidi aina boksabini haibada matik jab hekzabini dana mama egi wakhalon chap chana lawi isadi laibag asigi laimarelbi isana oidana kananadi oiruni haige asok matik sabi egi isa sana asi leina napaning thawasina mahagi kanadabi masanapi asida laibag asigi ningthau khuba masi sinagani khanjaba susai khangani dana aigi aningba apambagi mayokta leblabadi ipuroiba oirabasu nahakpusu aina hatkani mamagi wahi tabada leinam thawai dana khangna nokli hingsabi amagi matawgum tamana hai tompok aina nangoda sinariba thabak khudingsi amata tawdaba yadaba ngaktani ko ibo nangi ihe kawre he tawbado yaroi ko adugane nangna horel halakpadane I tungno kokthong achauba ma puro ko kauni bo kaujorei par ai soidana pujarke adoi par singpai phamde hanagi mafamduda adum paisilamage hoi adumna tawroko se sagom si puro thabak singdu loin loisilamuko nangi khusumal cheng oina pidoini ko hoi par adudi ai chachare masigi apang jawa si chatkrene mapa mama leite lamsi loina sikre atopa mi neklurabadi matamgi shell piyu hekta hairakadoribani aigide masigi mina inuba safaba si leibana shell tingdre araiba seng mana masing khara piraga yare san pawat loigadabagi sharuk asigumba apangba nupa ani ahumdanga leirabadi yam nungaigadabani sallaba ani aina loiribasi karisu kanade sajikna yam chariba kana phonga amatta leiba natri Tompok sing asida singkana yali mahaki manak nakna zawrba uzaw amagi mathakta lam khunu amana Tompok na tawriba thabak ado yengli usek asi azamba amanate mahak sing asi busu ngak seliba lairembini masigi taibang oiba tamba nupa ase puksel yamna sengba mi amadi oiba mali aina sum magi mataw ubada khangi adubo ai hak matam kharaga yengkhige Mangangi pa magi masik mangal sisu onthok na kan khreda asuk pak zawrba mafam masi aigi amta leiti da ko aigi laira khangpok sangadu natana nuksibi ima warba matam asida ima laira bi na hakpu ningsing la ida ko na chaina nungai ba machet amata phangkhidrabi wana leiman chan khrabi ma ngasi na chai Jawa sarip pare naja aina sarip kangdong pha ima nangbu nungai na thambang ngamlaba matam asidadi ima na hakti taibang policy thadok tuna chatkreda ko adubo ai ima na ifam da haibiramba yawa adude ngasi su kaudri ima na haibirami khang bakalo pirang na cholaba warba matam dasu momol nokna pukning bu phajinduna laksin batamu haibirambado ngasi suna chai imagi yathang ilima aidi wakalasum khalingaida namit asidi tagadaram ledana ai yuk chanaba tawrke thabak su loirabanina ayuki matam adoni hauriba leikhal suna saliba haipaliban marakta leisi tonu mapu manai anida phugaina leisa tamliba machu masugi leirang sing adu yengna asum koina chali Tonuna Macha Ebema Nahakse onthongna jinglemna changkhona ningthi zakredago karamba khoyum magi khusembu oirigaba Macha Ebema mabu phangjaba Macha ibungo ado onthokna laibak phabana ba haido oiragani bo Achanbi tonu haibi mitkupi pazombi nang amu haurak nangi hongnabi do aidi yum palaroi haibana tro laibak miyamgi khalaga aina haikibado karigi kauri bano ha nangbo taning dabana oisu oridabada ho Macha Ebema leisak leisu henbi leirang ubada ngaudaba khoimu leite leirangi leinamna kanbagi leirang khungul liraktana khaktopte haizariba achanbi tono phare nang ngamjaro ado achanbi
ai hauzik pukning wakhal se leitana leiba ngamdre ai de ai gi ipa ning thauna ai ngonda ning thau khubam sinagani hariba se onthokna pam khidre adobo pam de hairubasu khakya roi onthokna charang khoirang ledago nata aidi kari gi charang khoirang naribano Macha Ebema laibak asibu ngak senba ngamgadaba mida ningthau khubam sinaba haibasidi anauba nate khanjaido nanai nata aidi aduna sana pukning langbiganu ipa ningthauna siliba asida harauna hoyabiyo Macha Ebema phare achanbi nahakna haiba khuding ai illage nahakti aigi asengba marupni ado nahakna matam leiba khibikta nanai haibado haiganuko nata ai taba pamdeko nahakti aigi asengba punsigi marupni aigi mangalni nata aigi punsigi mairani nahaki pauktak aina soidana ingani matam se yaraktre changnaba tawrasi thengle Jaraina lay masija nahakti aibu thadokduna chatkhiba kamlang masing yam sillakleda nahakti ichagi matau sibu yengba phangkhidredago ngasi soi nahaki misi adu kahawba ngamden he sembiba mapu nahakna aigi thawai oibi adu hingthat thalaga inaktagi settuna pubi khibanidago madubu karamba nangi nongdam kono asuk thawai chakpa sibo ining thau kaidawbire tumin malem leida asuk muna yengdun leibiram liba asibu karamba pendaba leibirabage sana pukningda nanai oibida paudam biudo oh sija nahak oire kaishu tawdeda sum leirambani nahakbu kari hainingba leibage hayu adu ining thau isa nupi leisida ningthau khubam thindokani haibiribase chumlabra nanai oibi khangjaningi madumak tawragani maramdi ai ahal osilakle mahakna isa ahalni maram asina leibaki thaugai asi mangonda sinarage khali isa nupi ahal asi nupi oijarabasu mathauna maringjal leibi isani aduna mahakna tana ai leibaga singak pangamgadaba kana amatta leiraroi aduna lakliba meragi thanel numita leibak miyam khangna isa nupi leisida ningthau khubam sinarage sija leirik mapurabagi wa tabada masa adu maigi sing pokhaibadagi henkhre maisa phaure adubu phattabada lamba leitabi asauba amatta maithongda uthoktabi marau leibi oibana marau leina chimbalda asemba minokna noklaga hairei yam nungaire ining thau khanbiri bado yamna zumlaba waphamni isa leisina ningthau oidana kanahana oigani isa asna ningthau oibaduna mama oibi ainasu pamjari bani sija nahakna nacha anibu chap manana luna nungsina tawbasi ai yamna pele phare adudi ai sumatam yaraktre anga mathong mayam asiga karina phaba haibadu amukta khanarukhige ko phagani ining thau sana khongleng birasi kayada phatkiraba ning thauno ai se kanano mahaki ai gi isabu natamit yarangum uba khangani ai hausimak amai bi simi gi nakta chalake mama adugi mi hatgum machana pi asisu hataba yararoi ahingi matamni Macha Ebema leisigi manglani leirelna imagi Ebema nahagsu imagum laibag thiba tarabra imahabu kari oiresige imagi Ebema ima kaigino nacha ibu yengduna aduk thamoi sokna kaplibadubo nacha ima na takbiramba pumba nacha kaujade ngasisu nacha na ngasisu imagi wasak ngakliye kapkano ima ima ngai khuo chatkino ima amukta ngai bi khuo ima sija ima Macha Ebema se mitpango tabro Macha Ebema mang oiri ko achanbe ai isin kasik take sidalai zare Macha Ebema
kari mangmanglibano? Asanbi, aigi manglanda, ima sisa urami, mahak na mapi oro taba makai. Aibu chingna yengladuna, mahagum awabada tagadawre hairami, wahay asigi pokong, masi ay pongbangam kadabamandre. Kari, ima sizagum awabada tagadawre hairam liba Macha Ebema. Mangi wabu makumang ni haiduni, kahena su kanjin bigano. Loksing leibi mapugi manay tono, Macha Ebema leksigi wahay kuding mahaki tabu nungda lo na thamjin kre. Kangre achanbi, kari nong kono, wakan si taptho haibadi mayadre. Lanmina, kurumjari Macha Ebema. Asom da ining thauna sana khungling biraknaba hangat pirei nanai engonda. Ibung angamba lakhaure phaudam biramlo. Achanbi law chatnaba tausi. Ibagi sana law ibagi nakta. Ibai sawa khara tanasi haiduna ibane ichabu kaugani. Kaidawre ngasidi ichabu maithong adu imak maksina ubadi. Ichagi kari pendaba leibano. Ipa da mayak siyang hayuni ipagi langlen ahenbi. Ipa ibungo, nasa nungay daba kari sulaizade. Haybining bapumba nasa da jingnaba layta takpiyudo. Ipagi imom shana. Lakliba meragi thanil asida. Isabu ning thau pamba lang daba hayduna kanaba loy kredo. Laybaki angam athaw pumbana yanakre. Maram masi isada ipa na kanghaningduna. Ipa na isabu kaubani. Mashi nahak yaraba natra. Ipa ibungo nasa yazare. Ipa ning thau na haiba kuding nasa loy ni injagani. Aduni dana. Aigi haiba inbi. Imom langlen ipa gi shana nangde. Aduga laybag asida layriba nahaki miyam asibushu. Nachagum nanagum khangadabani ko. Ay koi shay. Laybag miyam na nungshi hangadabani ko ipa gi shana. Hoy ipa ning thau. Nacha khangjarani. Somdana lairik amai bi sembi unabal lakli tamina manai masel amata yauda sembina. Aton siza. Nang na hauzik pam di basi karino hekta hayuko. Mayekte hekta losinasiko. Ay na hauzik pam liba haibu masini ima amai bi. Masano pi asisu losindaba yadre. Masina aigi khongyagi tum haidu oiduna lairi. Aigi thabakta tum asina kakakak yamna yele. Maram asina kanasu khangloidaba maongda loisinbiyu haizari ima amaibi. Sat hekta hatpa yagadaba ama nattabanina. Sumdawrasi. Tapna masa ado sontahalaga. Hauga kangkhatpa ngamdana phamungda yataraga lehellasi. Matam khara ko aina pigadawriba ase yamna tangba posakni. Mase pak hek phangba posak nate. Masibu pijakrabadi kana amattana kanba ngamgadaba nate khangledana. Aduna aigi awaman nahakna khangna tausiko. Sel chawni masigi thabak asidi. Ahegi apamba ningbabu thungalabadi sel sana lupagidi kari leiba pot nate haizariba. Ima amaibi aina khangna sana lupa khawzaw ama kachagani ima amaibi. Nahaki thabak kanagumba amana ngamdraba thabakni. Ai natana. Aduna sel sana hengat padi kaide tahan badi yariko. Adon siza. Adugane thabak ase chin ani suphariko. Kanagumba na maka phonglak labadi. Aibu phatte haiba yariko. Masidi hana haihogeko. Aigi igun nahak na mayak sengna khanglibaduni ko. Kana amattana khangloi. Imanata chin kangthokbigano ima. Se. Aina piriba mahi ase mahak na chanaba asa thakta hapchilaga pizo. Aduga amana mahaki mamit adu una lautang tanghalagi ko. Masina hak yarabra. Atay kari to haningli. Ima matuda sohen bigano. Matuda penjare. Adudi ay satnaba tawragi ko ima amaibi. Nungaire. Sana khawzaw lupa khawzaw du puthari tawribase ay. Kanagi kari ay khangdi. Aigidi sel wataba. Masitani aigi haibo.
Matam magi khongsatung inna asum chatkhibana Macha Ebema leisi sana phambanda nganthoi somdana leisi magi phajaba masak chinglemba ubada manai anina wari sanari amubana lai ma phajai ko phajaba kaise chababu hawgadaba mankreda onthoknasu Sana Ebemagi shamlang yengle uchan managum yengli makai pende mai thongna mapung pharabi thanelni Nuzagi pisum na lirung buhek ngamjay daw. Shaban yengle ngaroi shaban da lam yaw na phasay. Bambom na thambaw ni kuning na ngatin gumi. Khazayani na hayay amun banay. Jimban na waraki tayal angang banay. Asigumbi amaga aygi oiba phangjarabadi aydi jang na suraral kabaga chap manarani. Khoidam na. Nungay day bo wakande. Nungay bili ni ha. Sakta aduga nasak magna konjeng kok phain he na phajai aduga nupi gadi phajabi pamli boy se asigu nupi asidi nangna mapok khuding da khaluranu go nang di laadana phaja khrabai phau khande kana dabada lobuk ta mangjau jong boy na taroda nei bo nangama oi khoidi pamjari ba khangabo phajabi nupi ubada ngau da nupa taimang palasi da leiram gadro Life haba ngawri bani mi e khoi diladana hai shu hai bani ta Macha Ebema si onthokna phajadra hoi phajai adu boi khoi di magi minai oi bani na kari upai leri yengjaba natana Macha Ebema na igi taloi ga oiraga ma na ga pija ba ngamo kadi lai khudenga chau ba cha ba ngamni bo sengba amubana wa phaijilagle khutumna loisinaраklani bosidi hera Adu yausilagladi aishu hawraglani nupi lawri singja ka hainaribani inai tanarakani ko nangso asumna anida marai tawnari kanna hekta khatnari tomalna hai tompok aina haisi munna tawko nangi bo natrangda leibuda tawnuko chingmai adugi ujaw singdu khwaidagi chawba khallaga yangadabani ko ngasi thabak loisindaba yararoi ko Karigumba thabak loiba ngamdrabadi khusumal piroi ko aidi hoi pal soijaroi loisinjagani ado hauji ai kari amata chadri cha khajik cha chaba yagadra hai hauji bo kadai degi changno thabak phawbo sudringe sida chalo horel thabak loiraga halakpada pigani ko chalo ne theng khrene nangbo hoi pal ai chachari ngarang su cheng leitrabani na chara hele ngasi so mu helabadi ai soidana waragani phare leitrabanina kari bambai leri loktagi singoina pukpena thakpa haidune Tompok sing yauraduna lepaleita ujaw sing khallaga yali aduba mahak aram kharangbana asum henjilakbana wabana suloire hai ma otongna su wakhridang asidi using ase yangadabadi khara wali adubu Isa sisu kong thangbu phawba ngamsilagdre phare ngaya potharaga yan bahaidane hayeng phawma pham asida leirabasu ai leirake thabak loiriba phawbadi asumna potharambadagi waman khiduna Tompok tum thakre kaya da nungaina tumlibanone masigi tamba nupa ase phare aina magi mateng pangbirage aduga ngahak leiraga numit tadringai mahak hawdokpirage ngasidagi masigi tamba nupa ase mahaki puksel yengthoklage kayamuk thamoi sengba mino haibadu changyeng aisu taibang mi olage aduga mahakka marup sanarage magi thabaksu aina loisinbire kanade ai nupa se hawdokpirage aduga aina thokhaliba chagyom asi chaminarage Itaw manba hawalo thengkhreni nangbo karigi nangna umang asida tumlibano sa tholokba tarini nangbo ha nang kanano maru ai tu ada uriba khullasidagini aisu sa tanba lakpani aduda marupu uzabada aisu maruki mateng panglambani itaw haina kaujage itaw di Aigi ujaw singsit loini yan biram ledana itaw gilaman ton sinjare ai sumatam mamada
itaw ki nating pangjaki ko itaw. Karigi laman no itaw. Mi oy ba haibasi hinglingay amana amagi mating iting pangnagadabani. Nong madi soidana siragadaba mapokni. Itaw gi mingdi kari kawibage. Ngasidagi itaw sanarasi haibabu kari khanbibage itaw. Kari gi sanaroi. Aidi ngasi aigi marup ama phangjabasi yamna harawi. Aidi yamna laire. Aduna marup hingnaba punsigi lanfamda lanthengnariba misak amani. Aigidi marup haiba ama leite. Nongmagi puk thanaba afang-afangba thabak suba sina aigidi sinthane. Isung imanaba kana amatana aiga tinaba loinaba pamde. Punsi asida aidi naitom taraba punsine. Aigini haibata kanasu leitre. Aigi laira khangpok sang adu natana ipa imasu amata leite. Ai domda thambirame. Ihe aidi kaurure. Itauna aigi ming hangkhibado aigi ming tompok kawi itaw. Itaw gidi kari ming kawibage. Itaw wari siyamna nungsi. Ado ngasidagi itaw gidamak nataw leijare. Haujikti waruragano. Aigi iming yaipuba kawi. Ai Meetei ni. Ima na chingmi ni. Aikhoisu ipa lekhidre. Ipa lekhidabadagi aikhoisu chingasida imagi mapam asida lekhibane. Aigi Meetei lam adude ikhora singna loina munbi hore. Nahaka aiga punsi mahing chap mane khenaba leite. Ado hayengkhei itawna laklabadi nataw aiga adum unasiko. Ai su singasida ayamba adum lei sa tanbagi. Itawbu chaka jaraklabro. Aigi jakyom yawrakli. Hawa hawtaba chaminasi. Nataw aibu hangoi bidrabadi itaw. Adumai haigano itaw. Ai hangoi ba amata leijade. Chak jaba phangjari-base aigi laibak yam pharabani itaw. Jaharasi law itaw. Yensangdi hauroi pan thongbani. Sina tumbagi ising tumbada hape isingdi yamna hawbani. Puksu yam ingbani itaw. Kayada hawkraba sa hinsa. Itaw asuk hawba mathel asidi imana pokpadagi charaktri nataw oidi. Tumbagi ising asina manam nungsina hawriba. Chak asina manam nungsiriba. Yensang asina hawriba. Pukapik thankre. Khaujing yoba haidi oiri itaw. Ngasidi nataw aise chak pukpik thana saba phangjare. Itaw gi napaldagi itaw. Itaw na pukjel sengna haw na saba si ubada nataw yam penjai. Itaw numisu takidore. Itaw su satnaba tawro. Nataw aisu khongsan khrage. Karigumba itaw na chingda muk laklabadi nataw aigi ming hekta kaubirau. Nataw hekta laksage ko itaw. Hoi itaw aisu hankhrage. Namit asisu takidore. Kainarasi ko itaw. Hoi itaw chalo ko itaw. Lairikna se yengo aina piriba pot ase nase na minai no bi asiga leitaba achengba tanja yenglaga nase gi kada thamliba thaknaba ising asida hapkadabani manam leiba masu onba pot amanati masibu hek thakrabadi loire makha amuk leitre isa sanana ningthau khubam asigi asengba pu haido oidorabani aigi aningba apambada yechaba susai haujikti napunsi ado lemna mangadore nungai bideda kari su khanbiga no ima siza nazana soidana pangthoksage ngasimak thabak asi tawragani haujik makhoi kadai dilege haibado yenglukhige ai sale ima siza lairikna nangumbi kari su leitabi tumit yuran nangmakna aigi isagi sagluk mullaga chagi thorangzaba susai haujik nahak napunsi supa soinaibi oiduna phamungda yatadra napunsi adu loiba ngaijaba tarido phattabagi hidak leite haiduni ngaibu ngairabadi phangdabasu leite phattabi mamagi macha haiduni leinam lona asengba tanja yengduna leisigi thaknaba thamliba isingda mahakna purakpa pot adu haijenkhre yamna akhaba minok ama noklaga tumin thokre mana tawriba thabak kanana su haudre Thabum ama hokre leisi masa nungai tabana loire adubu maril khabi oibana lebaki thaugaidi aduma kaidina tawri leisina ningthau oibadagi lebak mara chetpa chahonga hongba haibadu oire adubu mabuk phattabi mama machagi khujin thorangna nongmagi leisigi phibam sulu silakli nongmagi zarai machagi oirakliba phibam ubada mi paibana loire angamba karina hoji oiba lei marembigi phibam masiba
Masa puma musit musinkre. Ningthina zatpa phawa ngamdre. Hauzik hauga kangkhat bangamdana phamungda yataraga leiri. Aduna leibak khuding sagol paujelu. Isagi anaba sibu yengba ngamba mi oida sanalam tangkhai pigani haiduna. Phagani da mapai bunga. Nanai khoina soidana basinjagani. Kari suwabiganu. Leibak chaurina. Amana khangdrabasu amana di soidana phaba ngamgani haibasi nanaina thajaido. Hauzik leibak asigi ningthau khubamasi hangba yadabanina. Kari karam tausige habado sana pukningna wakhal tawbiyudo. Chummi angamba. Hauzik ningthau khubamasi hangduna leibadi yaroi. Aduna aigi isa atonbi leinambu. Machegi mahut sinduna matam kharagi oina. Ningthau khubamasi sinaragani. Tonuna. Macha Ebema kari mathel oina habiningbage. Janingba amatangdi sana wakhal tawbiyo. Ningthina zarak thaglaktabasu phana makuire. Achanbi ai janingba amata phawdre khangdre aina handak tawriba ase asuk thina ai bulakna biriba se ai gi karamba ipap leibanano wari ta ide ai ngayak tumge khale adubo asi ana mayam amana aibu chalasi haiduna aibu chingduna puna bahone Macha Ebema na isa nungaitaba aduda tawribani makumangni ahenba khanbigano Macha Ebema somdana mama macha haraubagi panthengli lairikna nungaire haujikti ima isagi ningba pumba thungle tapna leibak ase semdokpa yaragani leibak ase isagi makhada leire aduga amana matam khara leiraga napa ningthau asisu loisilagdabani imana soidana loisilagani aduga ima isana leibak ase haina humna palagadabane ining ikha tauna mane adumak tawjagani na jana ima sijabu ima oina phangjabi aise kayada laibak phakraba mapokno aise ikhong asida matam kuina dagi yuduna leiramba tum satokibasidi kayada nungairaba somdana amaibi sembi mangda yerum ani thamlaga mamit aduna khana yenglamlaga nokfet tawduna yerum ani adu pop thomduna thugairi somdana leisi mamit ani adu na khibana khangba ngamda hauna lauri leisigi mamit ani mak amata ukhidre achanbi ai nang ukhidre ai gi mitsi mam amkre ai kana hamata ukhidre achanbi kaino ina tawriba sibo Ipagi sana isana handak tawriba sibu ipahabu kari oira sigre isa tabu pharabadi haiduna leibak khudingdagi lagliba amaibi masing thiba ngamdre amata isagi layong ase makhoina khangdre adubu ipa soidana isabu phangani leibak chawri isagi pukning wakhal hanthakiganu ipagi Ebema ipa ibungo Nacha igitamak kari suwabigano. Nacha parakini soidana ipa ibungo. Tono mapa masagi mataw ubada tumina kable. Pi masu thingba ngamkhidre. Tono na. Ai hozi tumina laysinba chumde. Maramdi Macha Ebema na naduna laybasi. Ima siza asiga. Macha nabi sana asigana haraubagi sakphamdale. Nungai tabagi mami amata ude. Makhoi ani se aina cheksina yenglage makhoina kari hainabage haibado tanaba ai hotnarage Tompokna itaw ngasidi yamna ngana laibiram ledana mafam asida itaw yaipu bana nataw ai itaw bu ngaijaram libane karigino ngasidi yamna thengna laina haidokpabu ikaijaba wani de itaw ngarangdi ai chara hele Kusumal biraktabagi ado ngasi aina ngata lawraga jengwalaga sak thonglaga charakpa adugini ta itawgisu saruk purakli aina yinsangdi hauti hangam jamna thongbane aide itawnu pijarabadi hautaba amata leite loina hawi aigisu chakum yauri ita chakalari yamna aruba paw amatamge leibak asigi leimarenbi
yamna kanna naduna lei haiduna sagol paujel ama tai itaudi tadabra tai dei ta aikhoina bu kari tawjaba ngamlone tajaba natana charani phau pukthana jaba phangdraba aikhoina kaidoruni nungai te haina sonba natana di pambai leiteba ita aikhoi su laibak yengbadi yaidana kanana khangba masai bi ma leishi do itawgi loinabi oibaso itawna ningthau oiraduna laibak ngakpaga do pamdraba itaw ki wasidi noktaba bu koire amukta pera nokthokeda hai aina ningthau gi masai be ma hauji ningthau oiri bidu ai gi taloi loinabi oidoriba mangda mangra tan bai do itaw aduni kanari dabada wakhal nungairaga kaidawni hairaba amaiba kayana yengbada phatraba na ba dubu mataw karamna aigumba misam lairaba mana madu khakngam loida aigi amaiba sunate karamna dukluba thabaga du tawgani kanari deita masigi wase tokrasida hera nupa oina poklaga aduk ninghanagada banate ipa ipuna hairamba nupa di chamagi mapuni hairibagi maram itaw nang khangdrine ha nupa di thabak khuding loiba naide aduna chamagi mapuni hairam lebane nupi mayam thiu haiba nate thabak oinaba aina maram taklabadi nahak soidana ngamgadra asida hayo maram ai takpige soidana itawna mai pakani asingbagi itaw maram nahak khangbra itawna ba maram takpini hairabadi nataw laibak hekta yengjage sirasi chang nongmada pokpa masani nini siba haunade poklabanina nongmadi sigadaba leire laman tonduna leiraba mapokni ai karisu singnaba leite laibak asigi laimarembi magi mathoibu kanba ngamgani hairabadi ita adunidana nupa haidudi ita tu ubra ada laptakna uriba yamna wangba lechiltana kupsinba chingama leiribase masigi chingdol asida sidayai nadayai hairiba pambiado hauji phau hauribani adubu mase kana amata changba ngamkhidri maramdi mafam asidi layam pumbagi shanafam oiba mafam amani masida pukjel sengdaba kana amata changba ngamde karigumba changkhiba thoklabasu mahak amukhan halakloi asuki mati yamna lukraba mafam amani asuk lukraba mafam asida nata oina karamna chalugani aishu thajarakri ta itawgi wahai tabada aishu mi oibani aduna karigi oidaba ngangloi aigi kanaba yengduna oidaba adum ngangi aduga chinga sigi maramda itawna yamna muna khanglamliba sina kanana haibibagi ta ha itawda kanana haibibano ado thabakse itawai khoini oina punna tawminabadi kariya kaiba leibage aiga satminaba yade maramdi itaw aidi chinga sigi shap phanglaba chada nongdani haina ahal lamal singna takpirami nata oidi chinga sigi chingkhong hek yoba mikupta nata oigi punsi asi aroiba haibadu oikragani maram asina aini itawda haijaribani itawna soidana mai pakani khali pharita nupa mazane haidokibagi matungina ai chatlagani chingu magi nongdam khol yenglagi ta aduni dana ita soidana mai pakani nata oibu thajabiyo adoita sakta suda lamba leitabi masai be ma leisigi mapuroiba oibiba tarini ita hui zani harauraga hui gang tatuna toi haido kawina ko ita sini nani haiba khangjinge sida aibu thajoita soidana ita ngamgani ado hayengdagi khongsan ba hawr ko de hoita laibak yenglagi na taoi somdana tonu makhoibu senarakpagi ngaijaman phangle mama masa ani makhoigi namit suraktuna yam harauna wari sanari nungaiba ipakta tawkhibana kana leite haiba phau kawkhre haujikti kari thogle oining khodana leimarembi siramdai thongmai mangal oiredo peli sirasanu hairisini adobo ima ipa ibungona haujik phau lebak khudingda sagol paujel thaba leptribani masigi hanuba asisu yamna pharoidawri masisu masanpi asigi matong ilhankhibana pharadawni nasadi mitse narabani ima hai panganu haujik mado tawba yade matangi oina adum lakhini imana satharpa kumha yenguko imana soidana tawgani asi lebakta
mapa mama macha makhoi punane nungai na watana duna leijawrasanu taibang pal asidadi makhoi gi hingpham leiti oh asuk phattaba tawriba asidi nakhoi na manasagi khuzil thorang hakta oire aina chingnari base achumba oirabako nungayu haujiti nakhoi gisu nungai bagi matam loigadaba khajikta ngai redo ai pawasi ipai bungoga tana hobana chumlagani Jarai wakhal yamna nungai tena kapli masawa nungsibana machagi matau yengba ngamdabana Ipagi sana nahak na ipabu thadok tuna satkrabadi ipadi kariyo hewgani namana so ipabu thadok tuna manong matam chajingai pikliga I matam nahak ko ipamda sinarambani Hosina ichagi laibak thokliba sibo karino Ipa haipam kandrene Tonu na Ipa ibungo nasa tonu amukta sangzarake Ipa gi tonu Nahak su tumba yajabra Natagi kanbada Lau Kari haining libano Ahing atheng basida lakwa boisana Ipa abu Haipam kandrene Ipa ibungo Nasa na tamzaga dariba wapamase Ipa ibungo na Thazabige thazabiroi Ipa ningthaugi wakhani Adubu nazana tamjari base asengba makni Macha Ebema bu mangnaba siliba thaurang ase atai amatana nate Ima siza leirika Macha Ebema atonbi leinamgagi khuzil thaurang ngaktani Makhoina sanaba wari pumba nazana lotna tajarabani Aina makhoiba singna jarakpa matam kuirabani Aduna makhoibu senajarakpani Aduga ipa ningthausu cheksina leibiyo ipa ningthau Tonu Madubu ipa di kaya thazadida Phare nahakna hairabanina ipa yangsilagi ko makhoibo Phare nahak su potha jawro ko chalo Nasa sasari adadi ipa ningthau Lugudori da tawribase Aibu masibu thazarasirane Adubu onthokna di thazakhireda Aigi adonbi laima si macha anibu chap manana Isa sibu nungsibane Adubu isa tonu wasi oidaba khak ngangdabane Puksel sengbi isa ne Phare Ai wafam masi khangdoknabu hotnarake Matauna haikibagi matung inna Tompok namit humni leptana chingkarakli Thawai khubakta haptuna usilna chena yaurakli Wanglaba chingado Maphamada pumam hikmamba haibadu oi Tompok tapna asum leptana chali Wari haiduna pothaba leite khajik chatlaba matungda Tompok mamit mana chap yungna leplaga oiriba mataw adu yengduna lei Kari karamba khusemna Asuk phajaba asuk ningthiba maphamama Aigi punsi asida ukhidre Wanglaba kana su leitraba maphamasida Leisak leisu khangdabi singe leirang kayana phugaina leisat tamlamba sibu oithokpa yagadrane Ai asibu siraba jala Lairibak haibadu oiraba jala Ai panthaba yate Sirasu changlasu Itauna talpa side nade hariba pambi edu thidaba yadabane Aibu masaksu khangde itauna haiba uado Naitom hobani haiku udo He Kanano Nupinine Asuk wangkraba maphamasida Asuk ningthibi nupi amana Kaya da pukning jangna phamlibana Mahak asibu kana oirikaba Masibu Lairembi haibadu oiraba jala Phare Ai tangsilaga hekta hanglage He Haujik nupi adudi leiramdrena Aibu manglane Natida Nupi aduna tunglomdagi He nupa nang kanano Karigidamak asuk khudong thikhraba mafam asida nahakna lakpano Madogi maram khangningi Hayo tamba He sakta suda helabi lairembi Ai mafam asida Sidayay nadayay hairiba pambi adu thirakpani Chanbi duna mafam adu takpiyogaba He nupa Madu phangba haibase Taraini hekta phanggadaba nati Nahaki mit aduna madu khak uroi Pambi adudi khoyum magi sakloni Aduna taibang mi nahak na karam na ugani Nahak mafam asidagi chatkro
ताइबंग ओइबना खोइदा पांबी अदु पीबगी अयाबा खोयुम माना यादेदो अदुना नहाक अवाफमदा सोइदना तारगनी अदुना अइना हाइरिबसे याव नहाक चटलो अहिदे कनागुम्बी अमगी थवाई कनगे हाइना वसक थोख्रे अदुना पांबी अदु पुदबा सुक्यामक यादबने अइगी थवाईगा ओनरबसु अइ पुदनादि तोक्लोय अइ मफम असिदगी चटलोय फरे फरे नहाकना मयाद्रबदी अइ लंबी अदु ताकपीरगे पांबी अदुगी अइगी तुंग इला उलाव मतम लेट्रे नोंगान ख्रबदी कानाबा अमता लेररोय होय अइ लक्जरी लेरिम्बी अदो नंगदी सक्तसुदा याम निंगथीबा नुपा ओय अदुना नहाक अइगी इपुरेबा ओइबीबदा करी अकाइबा लेबगे नहाकना नुंगसीजरीबा नुपी अदुना अइंगोंदगी हेना फजबरने हा अइना हाइरिबसे नंग यानिंगदब्रा सकहे लबी लाइरेम्बी इमागुम लबी नंग लोइने जबा अइगी इतिक इपा लेजदे अइदी यामना तोलबा पिदोलबा मपा ममा लेट्रबा लमजा हाइबदु ओइरबा पुनसिनी नोमगी चरा अनि चानबा होनबदा अवाबा अमने होय अइगी लेबाक असिगी मचाइबेमा लैसिबु अइना अहानबा उजबा मतमदा अपांबा नुक्सिबा पोक्जखि नपा ओइना पोक्लंबना अदुबु अइदी लाइरबने अइना करम अवांगबा थाजा ओइबी माबु फंगजरुगनी तक्सी सोनजबा नतना हौजिक महक अवाफमदा लेरे अदुना अइना माबु कनबा पामे मसिमकना अइना अइगी इताउना हाइबा असि असंगी लंगदाई असिदा लेपलिबने अइना हाइजबदा याबिद्रबनिना करी पांबै लेरुनी मित्तो इसिनबियो मिकुप अमतंग हुरानदुना येंगबा यादे करीगुंबा येंगलबदी नहाक नमित अदु तांगनिको उसिनजरे अइ येंगजरे यारे नमित अदु पांगथो तु उरबरा मसे लाइगी पुखरी तरेनी मसी मथंग मथंग इरुपलगा पांबी अदो हेकदौरिबनी अहानबा पुखरी असिगी ममिंग पुरुक सौबी कौइदो मसे असौबा इसिंगनी अदुगा अनीसुबा असिना इरई इहन कौइदो मसीगी इसिंग असिना नोंगलेगुम इसिंग असे उरु उरु लेसिंदुना लेबनी अदुगा अहुमसुबा असिना नोंगजाई कौइ मफम असिदा हेक लुपगा चाउरबा नुंग अनिना असुम असुम सपसनरकदौरिबनी मरी सुबा असिना इहल हाइना कौइ इसिंग असे यामना इंगबा हेक थेंगबदा चिंगसिंदुना सिगदौरिबनी अदुगा मंगा सुबा असिना इथिंग हाइना कौइ मसीगी इसिंग असिना इगुमना ngangi हेक थेंगबगा इसादा लोइना नमसिंदुना पुंसी सुपा लाइथोंग पक्कदौरिबनी अरोइबा पुखरी अनि एसिदी मित्रंगी पुखरीनी नहाकना लांदबा काइदबा लाइगी थौजा लेबा मी ओइरबदी पुखरी मंगा असे इराई लाइना नहाकना माइ पाकनी तरुक सुबा पुखरी असिदी थवाई मी कौइ मसिदा लुपगा तरेट सुबा अरोइबा पुखरी असी हेक लुपलगा कारकपदा सिदयाई नादयाई हारिबा पांबी अदो नहाकी मिटमांगदा लेरमलगदबनी हौजिक नहाक करी खलिबगे हायु तंबा तोंपोक तुमिना ngahak खल्लगा अइना ngasi फाव हिंगलकपा असिदा कनागुंबा अमत्तदा लालक्ट्रे अइना काइदबा मक्ता ओइरबदी थबक असि माइ सोइदना पाकनी हे माइकै मरी सुंगदाई निपानबु ngakpi senbiriba इबुधौ इबेंधौ नखोइना नजा इबु थौजाल कुबियुको नुंगसिबी मागिदमक होटनजबने असेंगबा नुंगसिबा ओइरुबना असी हाइरमलगा अहानबा पुखरी अदुदु कुमथखि अदुबु तोंपोकना इसिंग अदु थेंगलुबददी अयिंगबा इसिंगुमना करी अमता तौदे असुमना मथंग मथंग लुपी अदुबु तोंपोक मसादा मैसा अमता फाउद्रे तोंपोक हराव मनबना पी इरा थांगना सेंबीबा मपु माबु सेटना थगोनजै असुमना ख्वाई इरोय लोइबा पुखरी अदु लुपलगा कारकपददी तोंपोकी मिटमांगदा महाकी मताव याइपुबा लेपतुना तोंपोकता येंगदुना लेपतुना लेरी तोंपोक यामना ngakna इथा नंग मफम असिदा करमना लेरमलिबना आई वखल ताबा ngamdrida ngakkhino itaw ngasidi asengbado ai haigi taw ai se taibang mi oiba nate jing ngasibu koliba khoyumni aina nangbu asengba achumba kayamak tawba mino haiba khangningduna chang yengbani ngasidi ai pele naha kumpuksel sengba tamba amata thengnadri aigi changyeng asida mai pakhiba amata leikhidri
चिंखोंग हेक यौखिबगा सीबा ngaktani adubu nahakti aigi senglaba khubum asi phau yoraptuna aibu maithiba piba ngamba tamba nupa haibado nahangna oirabani aduna ngasi haiba korau nongja asidagi aihak ase nahaki makha polabani aina nahakpu khak thadokloi khoyum natik chawbani aibu warubiganu ko karigidama khoyum moiba nahakna taibang ngoibagi makha pongani itaw haina kaujaba asina natahoigi apenba oijarage ko itaw nungaire itaw hauzik matam leitre nahak thintharagano chatnaba tawrasi sei aina piriba chaisu asi loksilu hauzik haugat kangkhat pangamdana leiribi macha ebema adugi masada ahumlak nan thabaga mahak soidana hanagum pharagadabani aduga thabak asi kana yawbu yade nahak natom tawgadabani thauram asi phijang taret khallaga pangthokadabani ko itaw aduga se macha ebema bu manghanaba tawriba makhoi singado aina piriba lebak asi chaishinba matamda usek ondana paikhragadaबनी aduna itauna mapaning thau aduda haigadabani macha ibemabu hatnaba sinba mi khangninglabadi sana konungda miyam pulap angam athau suna kakhatpiu hayuko aina hairibase ningthau aduna soidana itawgina famda hana hairamlagani aibu thajawita namit ushilo ai nangbu sana konung tamna pubirage hoida namit pangthoklo itaw sana konung yore ai amuk chatle ko itaw gidamak ai lei haiba kawgano itaw hek kawbaga ai nanak talakani nungai jari itaw khongsan biroko ai gi nung sirabai itaw ai hekta changsilake asida thongak pa ni leiribasi masidi hekta hanglake angamba ai mapa ibungo charaiga amukta unajagi yagadra kari haige habano nangbo hauzik leibak asigi leimarembi na aduna leibana mapa ibungo kanagumba mioi amataga unadene aina lakjari basi leimarembi bu amukta layengjagi haiduna lakjabane laibak amuktang yengjagi ai amaiba amane ha nangbo lawla changsi amaiba ai khoi khangja hogdre ai gi tung inbiro amaiba phida asida ngihak potha biram leinamna ipa ibungo nasa adu yengba ngamdri yamna jokthana su uri nasa na pujarakliba sangom ase thakpiyudo pangal khaji kankhatnaba ipa gi atonbe ipa kari amata chaningdre aram khorang su phaude nahak thakjaroko aina bu hek hairabadi yaroidabani haima kaino ne masibo mahagna suk sauriba sibo mapa ibungo leimarembi bu layengba amaiba naha ama laktuna lehore amaiba adu matik mayai leiba mi oina ujai mapanda mapa ibungo unanaba ngaiduna lehori ha amaiba haiba kadai law chashi law nahakla amaiba hairibase law leimarembi gi kada changsi law hoi ningthau nanai aini phagani ningthau tunginjarake ipagi tono natabu yengba amaiba ama lakli natabu amukta yenghansi karigumba amata hangatjagi ningthau nanai agi layeng asidi atopaga khara khetnagani aina thau tawbada kana amata yawba yade huranduna yengbasu yade karigumba lotna yengamabadi yengliba nupa nupi ado mittanga doribani yamna lukraba thawni aina tawdoribase hauzik phijang tare na question biyo leimarembi na hibliba asimaktada matam thengtharabadi kanaba leiroi kana lei haujimak phijang tare thorang taw thillabani yam thuna taw thorang pumba loikre tompok hiptuna leiribi masa ibema leisigi masada mahaki jaisu aduna ahumlak nanthabirami asumna hek tawbaga matam sangna tumduna leirubi masa ibema leisi mamit adu tapna pangthori mahak sakham su hanagumna tawkre sakhangdaba nupa nahakna ibu anawba mapok ama pibire aihak nahaki laman mapok asimagi tonduna lehoragani nahak kari pami apambada hayo aina pigani sana pambra leibak pambra hayo aidi sana lupa leibak amata pamjade pamjaba amatangdi haijage aibu hauna khangde khanbigano aidi leimarembi leisi oina pamjai
atai poti pamjade. Maida, masigi nupa asidi, mawang amani dana. Lao, aigi tung ilo. Macha Ebema leisina karisu taudana thorakpa asida leiramliba mayamdu loina ngakre. Leirik leinam ngaktuna munna yengduna leiri. Mama macha anidu sauningna masa adu leiba yaraktre adubu miyamangda afaba saduna noksinari jaraina. He amaiba, nahakti asamba amaiba ma oiramdredana. Nahaki apamba haibihu. Nahakna pamlabadi aigi angam athau singa sigi makok oibiduna aigi leibak asida leibiu haijari. Aina pamjaba pibige khanbirabadi aidi atai potlamdi pamjade aina pamjabadi Macha Ebema leisi asi oina pamjai ataidi pamjade ha nugaire aigi apamba sumaduni ai sumadu pamduna leirambani nahakna yarak loidra haiduna haidabani phare ai yare aigi isa asi nangonda pirabani aina chauna lohongbiragani masina masi oire aina khangjaningbadi aigi isa asida naramlibasi laigira natraga migi khut yaubra haibadu khangjaningido masimadang khangjaba yaroidra yagani iningthau laimarembigi anaba asi chumna laibakta tamduna naba nate migi khuzil thorangdagi nabani masi iningthauna khangba pamlabadi hayengmak angam athau suna tilhanbiro aduga haijarake Fattaba tawriba misak adusu puthokjarage iningthau karigi hayeng amuk ngaikigani haujimak hekta loisingadabani kana lei haujimak leibak asigi angam mathau pumba kaugadabani thillabani khudak asida tahu mane haujimak tawgadabani aibu mangnaba silamba makhoi ado aina lemna khak tharoi maralgi matik chaba mana pigadawribani leinam leiri masa adu leiba ngamdri humang napi kangwa haidu oire Mama macha anidu huran lotna yengnei. Ngaihaki matung sana konung aduda angam athau suna tillare. Mayamgi marakta mabuk phattabi amaibi sembisu lotna yauribani. Mahaki sunamit surakladuna. Sembina kayamuk haiba amaibano haibado yengba taridana. Tawtaw karibu khangjagabano. Tompokna mayam loina suna tillabanina aigi thoram hogjaraklage. Mayam pumnamak kok nontharaga Laimaida yengduna leibirasi aina posak ama saijagani masida aranba tawramba mi oi yaurabadi khudakta usek onduna soidana paikragani punsigi oina leinamga leirikana khanjai oisu oiradabada khanduna nokfet tawduna leinari tompokna leiba khubak ama paiduna chaikhre hek chaiba loibaga usek ahum paiduna konong manung asida pumlang hek langi tenliba mayam ado kanano haiduna pumlang hek langnari adubu Jaraina yengthokluba matamdadi mahaki oiromda leptuna lehoba leirik leinam mama masadi yauramdri Jaraina oh sija nang mangna asuk phattaba thabagasi tawramboi nasana tawjabagi mahai haujikti nakhoina phangledo ibungo makhoi asibu asum usek onduna leikhragadra mi amuk khana olhanba yaroidabra amukta haibiyo yararoi iningthau amukpu onkrabadi loire aina kanba ngamloi marana mapot phajabani aigi pambai leite leisina masina makhoigidi matik chapcharaba manani aina makhoise yamna jingna khibani matam aduda kana lei pairiba usek singasi mapalangda paihankhro leimarembina haibagi matung inna usek singadu mapalangda paithokhankhre Jaraina atopu usek ama asina kana boirigaba tonuna Ipa ibungo atay amanatedo leibag asigi amaibi mi phatta sembini nasana haibase thajabiyo ipa ibungo Jaraina tinbiriba mayam pumnamak tabiyo leibag asigi ningthau ngasidagi aigi inakta lepliba amaiba tongpokna oiragani Macha Ebema leisina leimarembi oiragani ngasimak makhoi anibu lohongbiragani Asumna puksel sengba tongpok ngasidi ningthau khubam phangjaduna Macha Ebemagi matik chaba bor haibadu oiduna nungaina panki